Ассаламу алейкум, махкой. 1 ноября 2016 года. ТӀаьхьара шин-кхаа дийнахь дуккха рассылкаш ю чухула лелаш. Оцу Норвегехь вай нахера диъ бер дӀадаьккхина бохуш. ТӀаккха и чохь дӀасалелаш йолу рассылкехь суна дукха кхаьчна уьш, суна кхаьчначу рассылки тӀехь цхьанна цуьнан телефон яц, я цуьнан мичара ву, фамилия, имя а яц, даже юьхь-сибат а дац оцу стеган. И стаг мила ву хиъча, и связи ваьлча, хӀокху Ӏедалан агӀор цхьа некъ лело хьовсур дара вай. Ас хӀинца сарахь вай уполномоченный по правам ребёнка бохуш ву Нохчийчохь, Хирахматов Хьамзат бохуш. Цуьнга хаьттинера цунах лаьцна, оцу гӀуллакхах лаьцна. Цхьа некъ лелалур барий вай аьлча, Хьамзата шена и хууш а ду, но и стаг ша связи ца ваьлча, цхьа а хӀума хӀун ду тӀаьхьакхиа лело аьтто бац. И стаг связи ваьлча, Ӏедалан агӀор, хӀуьлла Россия уполномоченный по правам ребёнка обратиться дина, цхьа кехаташ яздина, Ӏедалан агӀор цхьа некъ лело хьовсур дара вай, баха Хьамзата. Цундела и стаге дехар ду, связи вала, хӀара номер ю WhatsApp 8 928 002 56 56. Связи вала, цхьа некъ лело хьовсур дара вай. Дала диканца дӀанисдойла шадерг а. Нахе дехар дара шайна, и стаг вовзаш велахь а, цуьнан номер яйтахьара аша, цуьнца связи долу цхьа гӀо а дахьара аша. ТӀаккха цхьа аьтто хир бац те вай цхьанне хьовсуш. Дала аьтто бойла массеран а, Дала вочу хӀуманах лардойла шу, аренца мел лелаш верг.